An abedo ki pwoc wun jo lutongo. Pwocca pud amedde ameda ki wun jo mua ka Dilam. Pwocca ducu mako pi tic me tekwero ma pe roc-ci, en aye bwola. An pol lokka kono aloko i dye dwong pa dano madwong te caa-ni pi neno rwodi ma gin wacci gin rwodi kun gin pe wire. En aye lokka koni tye kunnu. Mo gin tye i askar. Awaco gin man lawil odi, en aye rwodi ma tye kany rwodi aryo keken. Rwodi aryo ma tye kany-nyi tye rwod otongo en kacel ki rwod pa Emol. En aye rwot ma gin wangeyogi gin owire. Polle ni gin tye ka nyaro lum i ker kwaro kuca. Pe mewa. Kwa lutinni, kwa joni maber, latin ma tin wa oketo i cii i dye lwak me poto wa oketo kunnu. Kobedo ni caa-ni pud tye i cing kaka, pud tye i cing kaka ojo poto. Kodi ki wayaro dong kwe waketo dong i cii ka ma nying biketo iye tye. Cwal en bene dong ci nen opicce ma ceng ca wayebo ni opicce tye-ni. An lokka mapol pud pe botwu wun jo poto, lokka tye anyim. Apwoyowu.